Пӗлӳ кунӗнче малтанласа палӑртнӑ пекех Шупашкарта кадет корпусӗ уҫӑлчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн пулас хӳтӗлевҫисене хатӗрлекен шкул пулӗ вӑл. Кунта халӗ 400 ача вӗренет. Ҫамрӑк ентешсемпе пӗрлех республика тулашӗнчен килнисем те пур вӗсен йышӗнче. Пирӗн ҫӗршывра кадет юхӑмӗ 300 ҫул каяллах йӗркеленнӗ. Хальхи саманара ӑна ҫӗнӗ варкӑш памалла. Шӑпах ҫакна шута илсе Чӑваш Енре кадет корпусне уҫма шутланӑ та. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 6-мӗш кадет шкулӗ шутланать вӑл. Шупашкарти ҫӗнӗ кӑнтӑр районӗ авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче кадет шкулӗнче вӗренекенсене ҫеҫ мар, вӗсен ашшӗ-амӑшне, тӑванӗсене, ҫавӑн пекех ытти тӑрӑхра пурӑнакан хисеплӗ хӑнасене те йышӑннӑ май кӗрлесе шавласа тӑчӗ. Пурте чаплӑ корпуса уҫма тата, паллах, Пӗлӳ кунне уявлама ҫитнӗ кунта. Вӗсен йышӗнче Раҫҫейӗн Беларуҫ ҫӗршывӗнчи элчи Михаил Бабич, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, ҫӗршывӑн сывлӑшпа космос вӑйӗсен ҫарпуҫӗн ҫумӗ Сергей Дронов генерал-лейтенант пулчӗҫ. Ҫӗнӗ шкул пурне те хапӑл туса йышӑнчӗ. Кунта арҫын ачасемпе танах хӗрачасем те пӗлӳ илӗҫ. Кадет пулса тӑриччен кашниех ҫирӗп тӗрӗслев тухнӑ. Ҫивӗч ӑспа танах вӗсен сывлӑхне те, вӑй-халне те хакланӑ. Кадет корпусӗнче тӑрӑшакансем ҫамрӑксене ҫар енӗпе тӗллевлӗ аталанма пулӑшӗҫ. Тӗрлӗ регионсене тухса ҫӳрени, спорт ӑмӑртӑвӗсене час-часах хутшӑнни те ҫитӗнекен ӑрӑвӑн кӑмӑл-туйӑмне ҫирӗплетӗ. Пӗрремӗш кунах вӗсем паттӑрлӑх урокне ӑса хыврӗҫ. Ҫамрӑксемпе ҫар ҫыннисем, космоса тӗпчекенсем тӗл пулчӗҫ.